Tá ár bhfreagraí againn, lúide 1, 5, 11, 17, 23. So, tá slí eile gur féidir linn é seo go léir a scríobh. Is féidir linn an 1, 3, 5, 7, 9 a scríobh anseo agus lúide 1, 5, 11, 17, 23 a scríobh anseo. So, seo iad na uimhreacha go léir a bhí mar an ionchur agus seo iad na uimhreacha go léir a bhí mar aschur. Ok, so seo é an x go dtí y. Nó is féidir linn a rá x go dtí fx. Agus ainm eile ar na uimhreacha go léir a úsáidimid ar dtús ná an fearann. Ainm eile ar na uimhreacha go léir a thagann amach, na aschuir go léir, ná an raon. So is é an fearann an liosta go hiomlán de na uimhreacha atáimid tar éis a úsáid. Agus is é an raon an liosta go hiomlán de na uimhreacha go léir a fuaireamar mar freagraí ar an fearann. Ok. Is léaráid mapála é seo. So, an rud seo, is léaráid mapála é. Ok. So, rud amháin eile ná, gach uile uair a chuireamar isteach an uimhir sin, ní bhfuaireamar ach freagra amháin. Ok, so nuair a chuir mé isteach haon, ní fuair mé amach ach lúide haon. Níl aon freagra eile. Níl aon dara freagra. So níl sé sin riamh chun tarlú le feidhmeanna. Ok, so slí eile chun é sin a rá ná, abair, saghas, go raibh grúpa uimhreacha anseo, níl, níl, tá, is é an freagra do haon ná lúide haon. Níl an léaráid mapála chun thaispeáint riamh go bhfuil aon uimhir eile ann, mar shampla lúide 3. Just níl sé sin chun tarlú, ok, mar is feidhm é. So sin an sainmhíniú ar feidhm. Le haghaidh gach ionchur tá freagra amháin go cruinn sa raon. Ok? So tá aschur go cruinn amháin ann. There is one and only one output. Ok? So an focal feidhm úsáidimid sa mata ar riail ar bith, so this is our riail, say iolraigh faoi 3 44 nó 3x lúide 4, sin é ár riail. Riail ar bith nach mbíonn de thoradh air ach luach aschuir amháin in aghaidh gach luach ionchuir. Ok? So you only have one output. Exactly one output. Luach aschuir amháin in aghaidh gach luach ionchuir. Ok? So sin iad na focail nua a bhí againn inniu, ionchur, na rudaí a chuireann tú isteach i feidhm, aschur, na uimhreacha a faigheann tú amach as feidhm, inneall feidhme, saghas, so sin cad a tharlaíonn nuair a chuireann tú isteach an uimhir, so seo é an inneall feidhme, mar shampla, iolraigh faoi 3 agus dealaigh 4. Léaráid mapála, so léaráid ag taispeáint cad é an fearann agus cad iad na uimhreacha a bhí in úsáid agat a thagann amach as na hionchuir, so cad iad an raon. Agus feidhm is ea riail ar bith, riail ar bith, mar shampla 3x lúide 4, nach mbíonn de thoradh air ach luach aschuir amháin in aghaidh gach luach ionchuir. Ok?